مرحبا بكم chers les zouzous في ال Z Classroom. هذه épisode جديدة خصصتها pour un exercice d'examen en statistique descriptive، وحبيت نحط généralement les questions possibles اللي نجمو يجوك في exercice d'examen de statistique descriptive. باهي، خذيت un exemple: dans le cas d'une variable quantitative discrète ou dans le cas d'une variable quantitative continue, le même exercice ou le même exemple est وخدمت به les questions, que ce soit في ال quantitative discrète والا في ال quantitative continue. Juste عملت quelques modifications باش نبدل les formes تاع l'exercice. Généralement شنو هما les questions عندي؟ Toujours هذا c'est une question de cours ديما، généralement ديما يجي يقول لي، وقت يقول لي déterminer la population statistique, le caractère étudié de la variable et sa nature. من بعد يقول لي la représentation de tableau statistique. كيف كيف ينجم يسألني على représentation de diagramme approprié de cette distribution, la représentation graphique des fréquences cumulées croissantes et décroissantes. من بعد ينجم يسألني على les moyennes arithmétiques, comment calculer la moyenne arithmétique, le mode, la médiane, les quartiles, l'étendue, l'intervalle interquartile, la variance et l'écart type. كيف كيف ينجم يسألني زاد على la symétrie de la série، وزاد فما question تاع proportion, comment calculer la proportion généralement dans le cas quantitatif والا في ال cas continu. زاد كيف كيف لهنا في ال cas continu نفس presque نفس les questions: déterminer la population statistique, le caractère et sa nature, la représentation de tableau statistique. شنو الاختلاف ما بين هذه وهذه؟ L'histogramme et les polygones de fréquences, la classe modale، باش نشوفوا كيفاش نطلعوا la classe modale و bien sûr la valeur de mode, comment interpréter la valeur de mode dans le cas d'une variable quantitative continue avec des amplitudes ماهمش égales, c'est-à-dire des amplitudes différentes. Bien sûr, باش نشوفوا زاد les courbes, comment tracer les courbes de fréquences cumulées croissantes et décroissantes et شنو هي l'interprétation تاع l'intersection de deux courbes وكيفاش نطلعوا ال valeur نتاعها. كيف كيف باش نشوفوا l'écart interquartile, comment déterminer et calculer l'intervalle interquartile. Bien sûr زاد l'écart type de cette série. Bien sûr وقت اللي باش تطلع l'écart type يلزمك تطلع ال variance، وقبل ما تطلع ال variance يلزمك تطلع la moyenne arithmétique، وكالعادة باش نلوجوا على les proportions في ال cas continu. هذا كله باش نشوفوه ان شاء الله ال corrigé نتاعو ان شاء الله بعد l'intro. يلا بينا. Alors, باش نقرا توا l'énoncé، قال لي les notes obtenues en statistique par un groupe de 45 étudiants sont les suivantes. هذا عطانا les notes obtenues نتاع ال 45 étudiants هذوما في ال matière statistique. قال لي question الاولاني: déterminer la population statistique, le caractère étudié de sa nature, représenter ces données dans un tableau statistique, représenter le diagramme approprié de cette distribution, la représentation graphique de fréquences cumulées croissantes et décroissantes. من بعد قال لي déterminer la moyenne arithmétique, le mode, la médiane et interpréter l'écart type, l'étendue, l'intervalle interquartile, la variance et l'écart type. قال لي من بعد étudier la symétrie de la série et enfin قال لي quelle est la proportion d'étudiants qui obtenaient une note moins de 13, au moins de 13, plus de 10 et moins de 13. باهي، باش نجاوب على اول question، قال لي déterminer la population statistique. لهنا باش نعطيك truc، باهي، هي تنجم تجاوب على ال question نتاعك بالصحيح. باهي، كي يسألك قال لك déterminer la population statistique، اش معناها الساعة la population statistique؟ La population statistique, en fait, هو يلزمك تسأل روحك تقول انا على شنو باش نعملها l'étude هذه، l'étude statistique هذه على شكون، plutôt على شكون باش نعملها. Voilà. D'après l'énoncé, قال les notes obtenues en statistique par un groupe de 45 étudiants. Donc, la population اللي انا vis-à-vis معاه اللي باش نعمل عليه l'étude شكونه؟ هو un groupe d'étudiants, plutôt un groupe de 45 étudiants. Tout simplement تمشي تكتب له تقول له راهي population statistique هو un groupe de 45 étudiants. باهي، بالنسبة تو لل caractère étudié، باش تسأل روحك تقول انا ال 45 étudiants هذاك شنو هي l'étude بالضبط اللي باش نعمل عليه؟ هو je dois observer. والا شنو هي l'observation اللي باش تشوف على 45 étudiants؟ Je dois observer les notes obtenues en matière statistique. Donc le caractère étudié هما les notes obtenues en statistique. Généralement هذايا c'est le variable à étudier، وهذا باش نرمزولو avec une lettre de grand X. به، من بعد قال لي طلع لي nature نتاعو. Bien sûr، احنا باش نشوفوا la réponse والا les modalités كيفاش كانوا. تو انت كي باش نسالك انا على ال note نتاعك في statistique، شنو باش تجاوبني؟ باش تقول لي عدد من 0 حتى كش ل20. En fait، انت ال réponse نتاعك كانت sous forme des chiffres والا des entiers. Tant que ال réponse نتاعك والا la modalité اللي جاتني représentée par des entiers ou des chiffres, automatiquement c'est une variable quantitative. تو باش نعرف شنو ال type نتاعها، est-ce que هي discrète والا continue، يلزمك تشوف l'observation، est-ce que هي bien finie ولا bien définie، ولا كل valeur نعرفو والا كل observation نعرفها نتاع chaque étudiant. Bien sûr، لهنا puisque انا عندي 45 observations ولا 45 notes، donc نعرف كل étudiant قداش عنده ال moyenne نتاعو ولا ال note نتاعو في statistique. وفي الحالة هذه شنو نجم نقول؟ نجم نقول اللي ال variable هذا discrète، خاطر ال valeur discrète تاع chaque étudiant. Donc c'est une variable quantitative discrète. Voilà، هذا question الاول. نتعداو ال question الثاني، قال لي représenter ces données dans un tableau statistique. بالنسبة لل tableau statistique، c'est un tableau standard. شنو نلقاو فيه؟ نلقاو فيه ال variable اللي سميناه احنا grand X، ونلقاو فيه l'effectif والا fréquence absolue نسميوها ni، ونلقاو فيه زادا ال fréquence relative. باهي، خلينا نبداو بالزوز هذوما خاطر ظاهرين موجودين في التابلو ولا في les données اللي عطاوهم لنا، ال données brutes المره الاولى. باهي، شنو نحط انا في ال colonne هذه اللي سميتها انا X والا le caractère؟ باش نحط toutes les modalités، c'est-à-dire toutes les valeurs الموجودين لهنا. باهي، اول حاجه ايش لازمك تعمل؟ لازمك ترتب الاعداد هذوما من الصغير للكبير ومن بعد تحطهم لهنا. Donc اصغر عدد عندنا 3، من بعد عندنا 5، من بعد عندنا 6، ainsi de suite, ainsi de suite، حتى كش الاكبر عدد هو 18. باش نعمر انا l'effectif هذا ولا la fréquence absolue اللي يسميها زاد fréquence absolue، نسميها رمزنا لها احنا بال petit ni. Donc باش نشوف انا ال note نتاع 3 قداش تعطات ال étudiant، كي نشوف لهنا باش نلقاهم عندنا 3، plutôt 4 étudiants خذاو 3. عندنا هذه واحدة، هذه واحدة، هذه الثالثة، voilà، وهذه الرابعة. Donc نجيش نقول راهو عندي 4 étudiants خذاو note de 3، عندي un seul étudiant خذا note de 5، عندي 4 étudiants خذا note de 6، ainsi de suite, ainsi de suite، حتى كش الاخر modalité عندي un seul étudiant خذا note de 18. باهي، من بعد باش انا نثبت اللي خدمتي صحيحه، يلزم ال total هذا يلزم يكون قد ال total اللي عطاهولي ولا le nombre d'étudiants اللي قال لي عليه في l'énoncé. حسبنا نلقاه ال 45. Super. باهي، توا انت تنجم من بعد باش تحسب la fréquence relative. شنو هي ال fréquence relative؟ Par définition، la fréquence relative, c'est une proportion تاع note de 3 parmi l'ensemble des étudiants، يعني قداش ال part نتاعك ال note 3 parmi ال 45 étudiants كلها. Donc c'est un rapport اللي هو à quoi égal؟ Égal à petit ni sur grand N. وقت اللي نحسب انا ال rapport هذا باش نلقى ال fréquence نتاع 3 هذا. Donc حسبنا احنا 4 sur 45، نلقاوها 009، ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. باهي، faites attention, toujours la somme des fréquences ou la totale نتاع les petits fi toujours doit être égale à 1. Faites attention. باهي، super. تعديو توا لل troisième question. قال لي représenter par le diagramme approprié cette distribution. باهي، لهنا ال question ماهوش محدد. انا اش عملت؟ خاطر ال question في الاصل اش يقول لك؟ يقول لك représenter le diagramme approprié par NI والا FI. باهي، والا يجي يقول لك par la fréquence absolue ولا par la fréquence relative. باهي، انا لهنا خدمت، تنجم راهو تخدمهم بال ni كيما تنجم تخدم بال fi. باهي، la représentation graphique d'une variable discrète. Quantitative discrète doit être représentée. أول حاجة في l'axe d'abscisse هنا je dois représenter les modalités de x, de la variable étudiée x, اللي هما 3 5 6 ainsi de suite حتى ل 18. من فوق لهنا انا خدمت بال NI, l'effectif, والا تسمى زاد fréquence absolue. كيما زاد تنجم راهو تخدمها بال petit f i, les fréquences relatives. كان هو طلب منك باش تصورهم بال fréquences relatives, bien sûr لهنا وقت تبدل هذوما يوليو des fréquences تبدا من الصغير من 002 حتى كش لل 02، تبدا بالصغير بالصغير حتى كش للأعلى fréquence. Bien، هل السؤال تو: comment je dois représenter une variable graphiquement, une variable quantitative discrète? Tout simplement avec un diagramme en bâton. هذا c'est un diagramme en bâton. Donc ال n de 3 هي 4, donc ال n de 3, voilà, هي 4, ال n de 5 هي 1, ال n de 6 4, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. هذا يتسمى c'est un diagramme en bâton. زاد كيف كيف بالنسبة لل fréquences relatives. واضح؟ به، تعديو توا لل question numéro 4. قال لي: représenter graphiquement le diagramme des fréquences cumulées croissantes et décroissantes. Alors, باش نصور انا les fréquences cumulées croissantes و les fréquences cumulées décroissantes ولا la représentation graphique نتاعهم، اول حاجه يلزمني نلوج على les données في التابلو. لهنا يلزمني نزيد colonne اخر فيه grand F i croissante و grand F i décroissante. انا صورت لهنا ولا حسبتها بال vert, c'est la fréquence cumulée croissante, وبال violet, fréquence cumulée décroissante. به، هال fréquence cumulée croissante هات نفهموها الساعة كيفاش نصورها وكيفاش نجم نطلعها. En fait, c'est une proportion, هي la fréquence cumulée croissante, c'est une proportion de grand X inférieure strictement à petit x i. باهي، بالنسبة لهنا فما prof يقول لك انا راني ما نخدمش inférieur strictement، ثم اللي يخدمها inférieur ou égal، وكل prof يتبع في école. بالنسبة لي انا نخدم بال P de grand X ولا proportion de grand X strictement inférieur à x i. اش معناه؟ Donc كي انا باش نلوج على هذه يلزمني نسال نقول شنو هي ال proportion de grand X strictement inférieure à 3. Donc قداش عندي، بلغه اخرى قداش عندي من note strictement اصغر من 3؟ الملاحظ لهنا انه ما عندي حتى note, donc هذاك علاش كتبت صفر. Mais في ال cas discrète ولا في ال cas d'une variable continue, plutôt quantitative discrète, toujours la première fréquence cumulée croissante كي تبدا انت تخدم بال formule هذه toujours راهي doit être égale zéro. الثانيه كيفاش باش نحسبها؟ En fait احنا هات نرجعوا الساعه لل notation هذه. اش معناها c'est une fréquence cumulée croissante؟ اش معناتها cumulée؟ باش نجمع انا les fréquences هذوما، قاعد نجمع vers من الصغير وانت ماشي حتى تكبر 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 لين توصل généralement لين توصل لل un، خاطر نعرف toujours la somme de fréquences doit être égale à 1. Donc كيفاش طلعت انا الثانيه هذه؟ هي 0 plus 009، هذه يعطوني 009. من بعد هذه كيفاش طلعتها؟ هي 009 plus 002 تعطيني 011, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite حتى كش للنص لل un. ان شاء الله يكون واضح ال principe نتاع ال fréquence cumulée croissante اللي هي زادت تتسمى la fonction de répartition, la fonction de répartition dans le cas d'une variable discrète. واضح؟ به، توا العكس، la fréquence cumulée décroissante. هذه باش décroissante معناتها يعني باش تبدا من ال un وهي هابطه اللوطه. باهي، اول valeur باش تاخذو هي ال un، خاطر هي à quoi égale? En fait هذه هي 1 moins f cumulée croissante, 1 moins f i cumulée croissante. Donc الأولى 1 moins 0 تعطيني 1، من بعد 1 moins 009 تعطيني 0.91، 1 moins 0.11 باش تعطيني 0.89, ainsi de suite, ainsi de suite حتى كش لين توصل لل zéro. Voilà, normalement هنا 1 moins 1 تعطيني 0. هذه ال fréquence cumulée décroissante. باهي، هات توا نشوفو كيفاش on doit représenter les fréquences cumulées croissantes et décroissantes. Alors, la représentation des fréquences cumulées croissantes et décroissantes doit être représentée par un escalier croissant بالنسبة لل fréquence cumulée croissante et un escalier décroissant بالنسبة لل F ولا ال fréquence cumulée décroissante. أنا لهنا كالعادة في l'axe d'abscisse حطيت tous les modalités de la variable x, bien sûr. وفي l'axe d'ordonnée حطيت بال vert هي ال fréquence cumulée croissante وبال violet ال fréquence cumulée décroissante. هذوما les données هذوما حطيتهم في l'axe d'ordonnée. باهي، أول fréquence هي f de 3, donc f de 3 à cote égale هي 0, donc un escalier لهنا وال signe هذه strictement inférieur تاقف في 3. هذا علاش؟ باش يأكد لنا اللي ال variable اللي عندك c'est une variable discrète, variable quantitative discrète, donc ماهوش continue. Voilà, f de 5 هي 009, donc نمشي نبدا من 3 توفي لي في 5، نوفي في 5 ونعمل ال signe هذه. Voilà، هكا نصوروا حتى لاخر fréquence اللي هي ال f de 18 اللي هي 0.98. Alors بالنسبة لل fréquence cumulée décroissante باش نبدا من 1 خاطر هي تبدا من 1, donc f de 3 هي 1، ال f de 5 هي بالعكس، لهنا ال signe باش تكون بالعكس، هنا كانت à droite، لهنا باش تولي à gauche حتى لاخر fréquence اللي هي f de 18 qui est égale 002. Voilà، هذه كانت la représentation graphique d'une variable quantitative discrète sous forme d'un escalier croissante بالنسبة لل fréquence cumulée croissante et décroissante بالنسبة لل fréquence cumulée décroissante. Alors نكملوا توا cinquième question. سامحوني خديت juste كان question لهنا خاطر ما عادش عندي espace باش يرفع. قال لي déterminer la moyenne arithmétique، ناقصه لهنا arithmétique, et interpréter le mode, la médiane, les quartiles, l'étendue, l'intervalle interquartile, la variance et l'écart type. نحب نفرق لهنا حاجة انه les paramètres هذوما الكل. باهي، اش عندي؟ عندي la moyenne وال mode وال médiane، هذوما يتسماو des paramètres de tendance centrale. الحقيقة ناقصين، فما زاد عندي أنا لهنا la moyenne arithmétique، زاد نجمو نلقاو la moyenne géométrique et la moyenne harmonique, mais généralement أكثر question ديما يجيني la moyenne arithmétique. Par contre, l'étendue ou l'intervalle interquartile, la variance et l'écart type هذوما يتسماو des paramètres de dispersion. Les quartiles يتسماو les paramètres de position. باهي، نشوفوا مع بعضنا كيفاش في التابلو هذا باش نشوفوا كيفاش نحسبوا la moyenne arithmétique اللي notée x barre، باش نشوفوا زاد كيفاش نحسبوا ال mode، باش نشوفوا ال médiane. باهي، نبداو مع بعضنا. اول حاجه هات نفهموا ساش معناتها la moyenne arithmétique. La moyenne arithmétique نتاع distribution اللي عندي, soi-disant باش نعرف انا en moyenne ال classe هذا اللي فيه 45 étudiants قداش جايب note en moyenne يعني. باهي، tout simplement باش نحسب انا ال note نتاع chaque étudiant ونقسم على l'ensemble du groupe. Le groupe فيه 45, donc اسهل حاجه كيفاش باش نحسبها؟ ماهيش عندي انا لهنا عندي 4 étudiants واخدين 3, donc باش نعمل 4 fois 3. Voilà، يعني هذاك علاش انا هنا زدت une colonne سميتها x i fois n i. Donc باش نحسب انا 4 fois 3 نلقاها 12، باش نحسب 5 fois 1 5, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite حتى يكش 18 fois 1 نلقاها 18. باهي، بلغة أخرى شنو ال formule نتاع la moyenne arithmétique? En fait, la moyenne arithmétique هي شنو هي؟ C'est la somme والا هي 1 sur n، خاطر قلنا باش نحسبوا على l'ensemble du groupe. L'ensemble du groupe نتاعي لهنا هو 45، 1 sur n fois la somme de x i fois n i. هكا كي يبدا في ال cas discrète, plutôt كي يبدا variable quantitative discrète, x i fois n i. اسهل حاجه باش نحسبها نمشي نصور انا colonne جديد نحسب فيه x i fois n i ومن بعد نحسب ال somme نتاعهم، لقيتو 463، ومن بعد tout simplement باش نقسمو على ال grand N اللي هي 45. Voilà، انا حسبت هنا في ال colonne هذا ال x i fois n i لقيتهم 463، 463 على 45 لقيتها 10.29. باهي، ال commentaire هذايا باش تقول له en moyenne, ce groupe de 45 étudiants ont 10,29 dans la matière statistique, tout simplement. باهي، والا فما méthode اخرى زادت نجم تحسب بها la moyenne arithmétique. وقت لو فرضنا انت جاتك distribution statistique وما عندكش ال n i mais هو عطاك ال f i, tout simplement شنو باش تعمل؟ Tout simplement هي la somme de f i fois x i. Voilà, f i fois. X et Y. كانت تنجمو حتى تجربوها chez vous، تلقاها نفس la moyenne، باش تلقاو في الاخر بكل 10,29. Voilà. به، تعداو توا لل mode. قال لي calculer le mode et interpréter. ال mode par définition, c'est quoi? ال mode هي l'observation. كنقول observation, c'est-à-dire ال modalité, c'est-à-dire ال note لهنا اللي représentée par grand X, c'est l'observation la plus fréquente. اش معناتها la plus fréquente؟ اللي تتعاود اكثر واحده. كيفاش باش نشوفها انا؟ Tout simplement باش نمشي نشوف ال NI ونشوف اناهي اعلى effectif. كان تلاحظوا لهنا، اعلى effectif بالنسبه لي انا هو 9. Donc ال mode شنو؟ Tout simplement هي 9 هذه الموجوده في ال modalité. واضح؟ ما تدخلوش بعضكم بين ال 9 هذه وال 9 هذه. لو فرضنا هذه جات 8، بطبيعة الحال باش تقعد هذه l'effectif le plus élevé هذا 8. Donc شنو هي ال mode؟ Donc qui correspond لك l'effectif نتاع ال 8 هذاك اللي هي 9 لهنا. واضح؟ كيف كيف زاد فما méthode اخرى تنجم تطلع بها ال mode. ال mode زاد نجم نطلعوها من ال représentation graphique اللي صورتها بكري. نجي نشوف هنا انا هي اعلى effectif، خاطر انا لهنا صورت ال diagramme تاعي en bâton avec NI. Donc نشوف انا اعلى effectif. Voilà، اعلى effectif اللي هي هذه. Donc ال mode هي 9. Bien sûr، في الحالتين، que ce soit عندك جرافيك والا tableau statistique، باش تشوف انت اعلى effectif لهنا qui correspond زاد الاعلى fréquence. Donc ال mode شنو هي؟ La fréquence fi, petit fi, والا l'effectif petit ni le plus élevé. Voilà، هذه هي ال mode. Donc تقعد لي توا باش نعمل ال commentaire. Donc ال commentaire نتاع ال 9 هذه شنو؟ Donc tout simplement تقول له la note la plus fréquente dans ce groupe est égale à 9. Voilà. تعداو توا ال médiane. Donc la médiane في ال cas discret، كيفاش باش نلوجها ال médiane في ال cas discret؟ Donc لهنا باش نعطيك généralité، باش تطلع انت ال médiane في ال cas des variables quantitatives discrètes، يلزمك t'observer ال grand N هذه. ال grand N هذه قداش؟ اش نجم تكون ال grand N هذه؟ يتنجم تكون عدد pair والا nombre impair. باهي، لو فرضنا كي تكون ال n impair، واللي هي في الحالة متاعنا هذه 45, c'est un nombre impair. باهي، كيفاش باش نحسب ال médiane؟ ال médiane tout simplement هاي ال formule نتاعها. ال médiane في ال cas وقت ال n تكون impair, c'est égal à n plus 1 sur 2. ال n à quoi égal عندي؟ 45. 45 مع واحد يجيونا 46. 46 على 2 يجيونا، 46 على 2، 23. Donc انا نمشي نشوف l'observation numéro 23 ونقول هذيك هي راهي ال médiane نتاعي. Donc انا هنا حبيت نبسط l'exemple باش تفهموا الناس الكل ال médiane. عاودت عملت ال distribution منظمه، عندي 3، 4، plutôt 4 étudiants خذاو 3، عندي un seul étudiant خذا 5, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. وحسبت لقيت ال n نتاعي هي impair اللي هي 45. Donc l'ensemble هذا des notes هو 45. Donc n plus 1 sur 2 تعطيني 46 على 2. Donc 23e observation هذيك qui représente la médiane. جي نحسب انا، نحسب نحسب نحسب، نلقى هذه numéro 23. Donc ال médiane نتاعي est égal à quoi? Égal à 10. باهي، في الحاله وقت اللي تبدا ال n pair، لو فرضت لهنا وخذيت انا exemple اخر، نقصت ثلاثة étudiant ات من هنا باش يوليو لل n soi-disant عندي 42 étudiants. باهي، لهناش باش نعمل؟ Donc ال médiane اش تولي ال formule نتاعها؟ هي c'est un intervalle n sur 2، يعني 42 على 2، وال borne الاخر هو فيه ال n sur 2 plus 1. Donc هنا كي نقصد ال n sur 2، نقصد راهو la énième observation sur 2. وهنا énième observation sur 2 plus 1. La énième observation لهنا هي عندي 42 sur 2 هي 21. 21، 21 observation. نمشي نحسب انا ال 21 observation. Voilà، باش نلقاها هذه اللي هي 10 لهنا. Voilà. وقال لي لهنا زاد la énième observation sur 2 plus 1. Donc من بعد هي بالضبط هذه هي la énième observation sur 2 plus 1 اللي هي ال 11. Donc ال valeur بتاع ال médiane هو محصور ما بين ال10 وال11. هذا كيفاش باش نحسبو؟ Donc كيفاش باش ناخذ les valeurs نتاع les observations اللي هي 10 plus 11 ونقسمهم على 2، خاطر ال médiane par définition شنو هي ال médiane؟ C'est la valeur والا l'observation qui partage la population statistique. en deux parties égales. Donc والا بلغتنا احنا هي l'observation اللي تعطيك 50-50 نتاع ال population statistique، يعني على اليسار وعلى اليمين يوليو قد قد. به، donc 10 plus 11 هي 21، 21 sur 2، donc ال médiane نتاعي هي 10.5 والا 10 et demi. هكا كملنا ال médiane. Donc l'interprétation شنو تقول؟ تقول خاطر احنا تو باش نرجعوا لل exercice نتاعنا، لقينا ال médiane نتاعنا هي 10، donc 10 شنية هذيك؟ كان نجم ن interpréter شنية la valeur de 10 هذيك ولا ال médiane égale 10. Donc وقت تقول انت ال médiane égale 10، c'est-à-dire عندي 50%، خاطر ال médiane هي كيما قلنا 50-50، يعني 50% منه 50% منه. نقول 50% des étudiants ont obtenu une note inférieure à 10. وكيف كيف زاد تنجم زاد ت interpréter وعندهم نفس ال sens، تنجم تقول 50% des étudiants ont une note supérieure à 10. Alors نتعداو تو باش نحسبوا les quartiles. Donc c'est un paramètre de position كيما قلنا. Le quartile، نفهموا الساعة معناتها ال quartile واللي يتسماو زاد les fractiles، les fractiles. به، ال quartile déjà هي الكلمة جاية من كلمة 4. ال 4 قداش فيها من élément؟ فيها 1 و 2 و 3، وعندنا ال 4 زاد خاطر هي représente 100% ولا 1. به، donc قداش نجمو نلقاو من élément في ال 4؟ عندنا نجمو نلقاو كي نقولو احنا ال QI، c'est-à-dire عندنا نلقاو ال Q 1 وال Q 2 وال Q 3. به، à quoi égal هو ال Q 1 والا ال F de Q 1؟ ال F de Q 1 هي 1 sur 4 اللي هي qui égale 0.25. وعندنا زاده ال F de Q 2 اللي هي 2 sur 4 اللي égale 0.5، وعندنا ال F de Q 3 اللي هي 3 sur 4 et qui est égal à 0,75. Donc toujours ال F de Q1 هي 0,25، ال F de Q2 هي 0,5 زاد اللي هي égale ال médiane، خاطر نعرفوا ال médiane زاد هي égale 0,5 والا ال F de la médiane qui est égale 0,5، وعندنا ال F de Q3 اللي هي toujours égale 3 quarts والا 0,75. Mais هو لهنا قال لي، طلب مني في ال cas d'une variable discrète، قال لي chercher Q1 وال Q2 وال Q3. به، ال Q1 tout simplement باش نحسب هي ال 1 quart fois l'ensemble des étudiants ولا grand N. ال Q2 هو 2 quarts ولا ال 1 demi de l'ensemble des étudiants ولا grand N، وال Q3 هو ال 3 quarts de grand N. Donc اسهل حاجه انا باش نزيد في التابلو نتاعي colonne جديده ونسميها c'est l'effectif cumulé croissant، باش نحسب كل مرة l'effectif ونزيدو اللي من بعد ونزيدو اللي من بعد ونزيدو اللي من بعد حتى كش نوصل 45. من بعد باش نضرب، انا باش نلوج على ال Q 1، باش نضرب 0.25 fois n. Donc ال Q 1 هي 1 quart fois 45 qui est égale à 11.25. Mais généralement احنا توا قاعدين نحكيو على des individus، خاطر l'ensemble نتاعنا والا ال population نتاعنا نحكيو على des individus، يعني عباد. تنجمش تلقى انت 11 étudiants virgule 25، non. لهنا يلزمك ت approcher ال valeur هذايا وتقول 12. Donc ال Q 1 والا ال quartile numéro 1 représente 12 de l'ensemble des étudiants، يعني 12 parmi 45. Donc ال Q 1 نمشي نشوف انا 12 وين موجوده. Voilà، في ال grand N هذه هي 12. Donc qui correspond à quelle observation؟ اللي هي اللي موجوده في ال X، ال grand X، اللي هي 8. Donc شو نقول؟ نقول Q 1 égale 8. Voilà. كيف كيف ال Q 2 هو ال un demi de l'ensemble des groupes والا de grand N. Donc Q 2 هي 2 fois sur 4 والا 0.5، خاطر 2 sur 4 هي un demi، fois 45 باش نلقاو 22.5 هكا ولا؟ Logique. Mais faites attention، قاعدين ديما نحكيو على ensemble des individus، خاطر les étudiants هما عباد، donc ما نجمش نلقى 22 étudiants ونص. Donc c'est une valeur، ناخذ ال valeur proche نتاعها اللي هي 23. Donc عندنا 23 étudiants qui représentent ال Q 2 ولا F de Q 2. Donc نمشي نشوف انا ال 23 وين موجوده. موجوده هاي ال 23 موجوده في l'ensemble تاع لهنا نتاع ال 24. Donc شنو هي ال valeur الموجوده في ال X qui correspond ال grand N؟ I اللي هي 24, donc 10. وهذا يأكد لي انه ال Q2 est égal à la médiane. كان تذكروا بكري ال médiane زاد لقيناه 10, donc Q2 égal à la médiane qui est égal à 10. باهي، تعداو توا لل Q3. Q3 هو 3 quarts de l'ensemble des étudiants, donc ال Q3 هي 3 quarts fois 45 qui est égal à 33,75, c'est une valeur proche de 34. Donc 34 des étudiants هذوما يمثلوا ال Q3. Donc نشوف ال 34 وين موجودة. Voilà، ها هي 34, 34 qui correspond le 13 في ال colonne نتاع ال X ولا ال colonne نتاع ال variable نتاعنا. Donc شنو نجمو نقول الي ال Q3 égal à 13. تعداو توا les paramètres de dispersion اللي هما l'étendue وال intervalle interquartile وال variance et l'écart type. باهي، ساهلة برشا l'étendue. L'étendue ستين ال formule نتاعها ساهلة برشا، نرمزو لها petit e. Petit e هي l'observation maximale اللي موجودين في ال grand X، هذاك علاش كتبت انا X max moins X min. Donc l'étendue هي الفرق ما بين اعلى observation الا اصغر observation. Donc 18 moins 3 تعطينا 15، هذيك l'étendue. L'intervalle interquartile ساهل برشا زاده، هو ال Q3 moins ال Q1. Donc شلقينا احنا ال Q3؟ لقيناها 13. 13 moins ال Q1 قداش لقيناها؟ Moins 8. Donc 13 moins 8 قداش يجيو؟ يجيونا 5. Donc l'intervalle interquartile هو يمثل لي 50% de population qui est égale à 5. تعداو توا باش تشوفوا la variance et l'écart type. حبيت نذكركم juste رانا مازلنا في ال question numéro 5، قاعدين نكملوا في ال variance et l'écart type. باهي، la variance، شنو ال formule نتاع ال variance في ال cas d'une variable quantitative discrète؟ Tout simplement, la variance هي 1 sur n fois la somme de ni fois xi moins x bar le tout au carré. باهي، ولو فرضنا انه ما عندكش في التابلو ال ni، عندك الكل fi، كيف كيف تولي تتنحى هذه 1 sur grand N، في بلاصة ال petit ni تولي fi, c'est la somme de fi fois xi moins x bar au carré. شنو هي ال ni لهنا؟ هات نفهمو بال formule بال élément. ال 1 sur grand N، ال grand N هي ال total des effectifs اللي هي 45، ال i allant de 1 jusqu'à grand N. Donc ال ni هي l'effectif والا la fréquence absolue، كل مره كعبه. ال xi هي l'observation، هذه كل مره زادت تاخذ modalité. وال x barre كما تفهمنا هي la moyenne arithmétique، وكل au carré. باهي، اسهل حاجه باش تعملها و l'étudiant انا ننصحه بها انه يكمل يحسب ال variance في التابلو، خير من اللي يقعد يخدم فيها، خاطر كيك تكثر عليه لينا. باهي، اسهل حاجه شنو باش تعمل؟ باش ناخذ ال partie هذه نحسبها وحدها، يعني xi moins x barre le tout au carré. Donc xi 3 moins x barre قداش؟ احنا لقينا بكري، لقينا اللي ال x barre égale 10, égale 10 29، هكا ولا؟ Voilà. Donc كل مرة انت باش تحسب 3 moins 10,29 وتعملها au carré، نلقى انا ال valeurs هذوما، حسبتهم avec les calculatrices bien sûr، باش تلقى انت les valeurs هذوما كل. من بعد les valeurs هذوما كل باش تضربهم في ال ni. Donc باش تجيني مثلا لهنا 53.14441، تضربها في ال 4 باش تعطيك 212 virgule كذا كذا كذا. زاد كيف كيف حسبتهم avec calculatrice، نلقاها les valeurs هذوما الكل. Voilà، انا تو تحصلت على هذوما كلها هما حاضرين. Donc juste تو باش قاعد لي نحسب ال somme نتاعهم. ال somme نتاعهم هو voilà هذا اللي هو 677.2445. به، اش قاعد لي؟ Juste باش نقسمهم على grand N. Donc ال variance نتاعي هي 677,2445 sur 45، خاطر grand N égale 45، نلقاو 15.05. هذه c'est la variance نتاعنا والا نتاع distribution statistique اللي قدام. Tout simplement باش نحسب l'écart type. L'écart type اسهل حاجه هي la racine de la variance. Donc tout simplement تحسب بال calculatrice la racine de 15,05 باش نلقاوها 3,88. Super، هذايا كملنا هكا ال question numéro 5. تو باش تعداو لل question numéro 6. Question numéro 6 شنو قال لي؟ قال لي étudier la symétrie de la série. باهي، est-ce que ال distribution هذه symétrique والا ماهيش symétrique؟ باهي، كيفاش باش نعرف هذا؟ يلزمك t'observer les trois valeurs نتاع ال mode وال médiane وال moyenne arithmétique وتقارنهم، أناهي الأصغر. كان هما sont égaux ثلاثة، لو فرضنا كلهم جاو égal 10 10 10، tout simplement تقولوا la distribution est symétrique. ولو كان لو فرضنا لهنا لقينا ce qui ظاهر قدامنا أنه ال mode أصغر من ال médiane وأصغر من ال moyenne arithmétique، أعلى valeur هي بالنسبة لل moyenne arithmétique، من بعدها ال médiane ومن بعدها ال mode. Donc أنا عندي هذه ال mode أصغر من ال médiane وهي بيدها أصغر من ال moyenne arithmétique، نقول له la distribution est asymétrique، يعني ماهيش symétrique، et étalée vers la droite. Voilà, étalée vers la droite. وكانوا العكس، مثلا تلقى انت ال mode اكبر من ال médiane واكبر من ال moyenne arithmétique، وقتها تقول له la distribution est asymétrique اما راهي étalée vers la gauche. كيما قلنا، وقت اللي نلقاوهم الثلاثه هذوما sont égaux، donc نقول له tout simplement la distribution est symétrique. باهي، on passe لل question numéro 7. La question numéro 7 هو de chercher ou de calculer la proportion des étudiants qui obtenaient une note. المرة الأولى قال لي chercher la proportion اللي أصغر من 13 وإلا P de X inférieur à 13. باهي، اش معناها هذه؟ Autrement هذه شنيا؟ وين باش نراهم les proportions هذوما؟ Tout simplement ترجع لل fréquence cumulée croissante والا la fonction de répartition. لهنا باش تنجم تجاوب على les questions نتاعك هذايا نتاع les proportions. Donc اش قلنا احنا؟ قلنا راهي fonction de répartition هذه autrement هي la proportion de grand X strictement inférieur à petit x i، هكا ولا؟ Petit x i, en fait هذه هي نفس ال formule نتاعها من ال x i لهنا خذات 13، donc tout simplement هي f de 13. علاش قلت f de 13؟ خاطر ال zéro هذه شي يمثل لي؟ هو f de 3. 009 هي f de 5، 011 هي f de 6، ainsi de suite, ainsi de suite. نمشي نشوف انا ال f de 13. ال f de 13 هي 72، 072. بلغه اخرى، كان نجم انا ن interpréter ال proportion de grand X inférieur à 13، لقيتها 72%، شو نقول؟ نقول 72% du groupe نتاع ال groupe هذايا اللي قاعدين نعملوا له في l'étude نتاع les notes obtenues en matière statistique. شو نقول؟ نقول 72% des étudiants ont une note strictement inférieure à 13. Voilà. توا قال لي chercher la proportion plutôt باش نشوف انا les critères كيفاش تتقال لي. En fait تبع معايا لهنا كيفاش بالضبط كان structure نتاع question. قال لي quelle est la proportion des étudiants qui obtenaient une note au moins 13, au moins 13. هذه أو أهم حاجة، l'étudiant لهنا يلزم يرجع les critères هذوما sous forme de formule mathématique. باهي، اش معناتها moins de 13؟ هذه الأولى، moins de 13 اش معناتها؟ يعني قداش عندي من étudiant strictement أصغر من 13. ولهنا au moins 13, au moins 13 يعني أقل عدد 13. أقل عدد 13 هي P de X supérieur ou égal à 13. وكيف كيف لهنا plus de 10 et moins de 13, plus de 10 et moins de 13، يعني أكثر من 10 strictement و strictement أصغر من 13. Voilà. نرجع لل exercice. باهي، proportion الثانية هي قال لي chercher P de X supérieur ou égal à 13. Donc أهم حاجة، يلزمك أي proportion لهنا يلزمك ترجعها sous cette forme. ال forme هذه لازم تكون P de X strictement inférieur à xi. كيفاش باش نرجعها هذه؟ نعرف انا la somme totale des proportions toujours égale à 1. باهي، هذه autrement كيفاش نجم نكتبها؟ هي 1 moins P de X strictement inférieur à 13. Voilà. Donc 1 moins P de X strictement inférieur à 13، donc هذه شكون؟ هذه شنو تمثل لي هذه بالضبط؟ هي 1 moins f de 13. Donc 1 moins f de 13 لقيتها بكري هي 0.72، والا تشوفها زاده في ال tableau statistique نتاعك في ال colonne نتاع ال fonction de répartition، هي 1 moins 0.72 qui est égal à 0.28. Autrement باش ن interpréter انا 0.28، نقول اللي 28% des étudiants عندهم des notes supérieures ou égales à 13. في statistique bien sûr. آخر proposition قال لي chercher la proportion comprise entre 10 et 13، يعني أكبر strictement ولا strictement supérieur à 10 et strictement inférieur à 13. En fait لهنا كي باش تشوف اش معناه، اش معناتها أكبر من 10 وأصغر من 13، c'est-à-dire autrement هي P de x égale à 11 et P de x égale à 12. هذا هما الزوز اللي هما اكبر strictement من 10 واصغر strictement من 13. À quoi égal؟ لهنا faites attention، هذه راهي grand F de x، c'est-à-dire la fonction de répartition. هذه كي تلقى انت ال signe هذه تمشي تشوفها في ال grand F de x. Par contre هذه كي تلقى égalité تمشي تشوفها في ال petit f de x، ال f الصغيره، في ال fréquence الصغيره. اش معناتها؟ يعني P de x grand X égale 11 تمشي تشوفها لهنا، c'est-à-dire باش تاخذ هذه. كيف كيف ال petit la proportion de grand X égale à 12 هي ال petit f i. Faites attention، تخزر لهنا في ال colonne تاع ال fréquence relative زاد qui est égal à 0,09، donc 0,09 plus 0,09 qui est égal à 0,18 والا 18%. L'interprétation نقول 18% des notes des étudiants est comprise entre 10 et 13، bien sûr strictement, hein. Voilà، هكا كملنا l'exercice والا ال partie الاولى نتاع l'exercice الاولاني. Voilà، تعداو تو ال partie 2، ولهنا باش نشوفو le cas d'une variable quantitative continue. باهي، كيفاش باش نعرفو هذا؟ هات نقراو l'énoncé. قال لي on va maintenant regrouper les classes d'amplitude. عطاني les classes، قال لي من 0 ل 4، من 4 ل 8، 8 ل 10، 10 ل 11، 12 ل 14، 14 ل 16 و 16 ل 20. نفس les questions presque. قال لي déterminer la population statistique، le caractère étudié et sa nature. ال question الثاني قال لي représenter ces données dans le tableau statistique. لهنا باش نشوفوا شنو الاختلاف وقت اللي يبدا cas discret والا cas continu. Tracer l'histogramme et les polygones des fréquences. كيف كيف باش نشوفوا زادا شنو ال différence ما بين discret وال continu. بعد قال لي déduire la classe modale et déterminer la valeur de mode. Interpréter. Cinquième question قال لي tracer les courbes des fréquences cumulées croissantes et décroissantes et interpréter le point d'intersection des courbes. Calculer la valeur de la médiane et interpréter. Sixième question قال لي déterminer l'écart interquartile ولا l'intervalle interquartile. و septième question قال لي déterminer l'écart type de cette série. وآخر question قال لي quelle est la proportion des étudiants qui obtiennent une note inférieure ou égale à 9، comprise entre 10 et 20 et supérieure à 14. لهنا باش نبداو نجاوبو بال question الاولاني. اول حاجه قال لي déterminer la population statistique. Bien sûr احنا قاعدين toujours on traite un groupe de 45 étudiants. Tout simplement نقولوا la population statistique هو un groupe de 45 étudiants. ما تنساوش باش تجاوب على ال question هذا يلزمك تسألك السؤال، تقول انا على شكون باش نعمل هال l'étude statistique هذه؟ Bien sûr على groupe de 45 étudiants. Pour répondre à le caractère étudié زاد باش نقول هاك 45 étudiants هذاك شنو هو l'étude بالضبط، على شنو هو بالضبط باش نعملها؟ Donc على les notes obtenues en matière statistique. وال nature نتاعو، bien sûr les notes هما s'expriment en chiffres والا en entier naturel، donc c'est une variable quantitative. Mais لهنا les notes sont regroupées dans des classes, donc c'est un cas d'une variable quantitative continue. Deuxième question, قال لي représenter ces données dans un tableau statistique. كما تفهمنا في ال tableau statistique standard باش نلقى ال variable نتاعي اللي هو x. لهنا représenter ولا les modalités se représenter avec des classes ولا des intervalles كما تحب تسميوهم. Bien sûr les intervalles هنا قال لي لازم نتبعوا لهنا كيفاش موجودين، donc من 0 لل 4، من 4 ل 8، ainsi de suite, ainsi de suite، حتى 16 لل 20. باهي، les effectifs تو باش نشوف قديش عندي من note comprise entre 0 et 4. Bien sûr كي يبدا l'intervalle هنا ouvert من جهة ال 4، c'est-à-dire راهي ال 4 ماهيش داخلة، mais ال 3,99999 هذاك داخل، c'est-à-dire باش نشوف لهنا les notes كانوا موجودة 0 وال 1 وال 2 وال 3 هكا هو. Normalement كان باش نرجع انا les données brutes، ركزوا معايا شويه. لهنا انا خديت les données brutes مرتبهم مجوهم باهي على الاخر. باهي، باش نشوف توا قداش عندي من note ما بين ال zéro وال quatre، وال quatre bien sûr ouvert، c'est-à-dire باش نشوف من ال zéro حتىكش أصغر من ال quatre. Donc عندي trois، هذاك علاش كتبت quatre هنا. L'effectif ما بين نتاع les notes المحصورين ما بين ال zéro وال quatre عندي quatre، trois. من ال quatre لل huit، من ال quatre لل huit عندي ال cinq، عندي ال six، ال huit ما تدخلش. Donc عندي أربعة ستات وخمسة، donc عندي cinq notes. من ال huit لل dix، donc باش ناخو انا les notes محصورين من ال huit حتى لل dix، c'est-à-dire ناخو les notes ال huit وال neuf. عندي neuf تعاودت تسعة مرات وال huit تعاودت ثلاثة مرات، donc 8، 9 plus 3 يعطيوني 12. و توا من ال10 حتى ل 12، c'est-à-dire باش ناخو les 10، les 11، mais 12 لا. Donc عندي 3 10 وعندي 4 11، donc يجوني 7، ainsi de suite. Donc من 12 حتى ل 14، ça fait من 12 حتى اخر note هي 13، donc عندي 4 12 و 2 13، donc يجيو 6. من 14 لل 16 باش ناخو les 14 هذوما وال 15، ال 16 ما ناخوهاش معاه. Donc عندي 4 14 و 3 16، ça fait 7. ومن 16 لل 20، donc ناخو البقية نتاع les notes. Donc عندي 4 observations ما بين، والا 4 notes ما بين ال 16 وال 20. Normalement l'effectif total نتاعهم هو 45. Voilà، هكا كملنا ال tableau statistique. Tout simplement زاد تنجم تحسب ال fi، petit fi، اللي هي قلنا ال fréquence relative. Donc نفس ال formule، ال fréquence relative هي petit n i sur grand N. باش نلقاو هذوما les fréquences نثبت toujours اللي ال total نتاعهم vaut 1. باهي، troisième question، قال لي tracer l'histogramme et le polygone des fréquences. L'histogramme لهنا خديت l'exemple هذا باش نحسبو بال fi. بكري في ال cas discret انا حسبته بال n i. لهنا باش نشوف كيفاش comment représenter l'histogramme avec la fréquence relative. Bien sûr, le cas نتاعنا c'est une variable quantitative continue. في l'axe d'abscisse كالعادة باش نحط les modalités نتاع x، c'est-à-dire les classes لهنا ولا les bords، من 0 ل 4، من 4 ل 8، ال 8 ل 10، ال 10 ل 12، ainsi de suite حتى ل 16 à 20. باهي، توا في l'axe des ordonnées باش نحط les fréquences ولا les fréquences relatives ولا ال f petit f i. Donc باش نحطهم بالصغير حتى الكبير. Donc شنو عندي؟ عندي 09، من بعد 011، من بعد 013، من بعد 016، حتى كش ل 026. باهي، توا اعطيني توا كيفاش باش نصور انا هال histogramme هذايا. En fait l'histogramme هذايا في ال cas discret ولا diagramme في ال cas discret لقيناه en bâton، mais كي يبدا في ال cas quantitatif continu باش يكون sous forme des histogrammes. من zéro لل quatre عندي؟ عندي 09. نجي لهنا في ال quatre ونحط نصور ال histogramme نتاعي. Donc من zéro لل quatre correspond à fréquence 009. كيف كيف من 4 لل 8 correspond à f نتاع ال 4 لل 8 هي 011، من 8 لل 10 026، ainsi de suite، ainsi de suite، نكمل ال histogramme نتاعي. باهي، من بعد قال لي صور لي les polygones des fréquences. Les polygones des fréquences، en fait باش تجي انت في كل histogramme باش نصور انا ال polygone des fréquences هي qui correspond ال milieu نتاع ال histogramme نتاعنا. لهنا normalement من zéro لل quatre ال milieu نتاعه هو deux، تجي لهنا وتحط un point. كيف كيف ال milieu نتاع ال histogramme الثاني تحط un point، un point، ainsi de suite، تكملها من كل ال milieu نتاع chaque histogramme ومن بعد تربطهم ببعضهم. هذاك يتسمى un polygone de fréquences اللي صورته انا avec ال rouge هذا. واضح؟ باهي، قال لي توا déduire la classe modale et déterminer la valeur de mode interprétée. في ال cas كي يبدا une variable quantitative continue، أول حاجة باش تحسب ال mode يلزمك تثبت est-ce que les amplitudes sont égales والا لا. فهمت؟ يعني est-ce que la différence entre la borne inférieure و ال borne supérieure dans toutes les classes est-ce que هو بيدو ولا لا. هذا الشيء يستوجب عليه أن يلزمني نعمل une autre colonne باش نسميها a i، amplitude نقصد بها ال a وال i نتاع chaque modalité.. Donc كيفاش باش نحسبها؟ Tout simplement هي ال borne supérieure moins ال borne inférieure. Donc l'amplitude نتاع ال classe الاولاني هذه 4 moins 0, ça fait 4. L'amplitude نتاع ال classe الثاني هي 8 moins 4, ça fait 4. L'amplitude نتاع ال classe الثالث هي 10 moins 8, ça fait 2, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. الظاهر انه لهنا les amplitudes ne sont pas égaux وهلا ماهمش égales، مرة تاخو 2، مرة تاخو ال 4. باهي، لهنا شنو يترتب عليه؟ يترتب عليه اني يلزمني نصلح l'effectif Ni والا نصلح les fréquences Fi. كي تصلح واحدة منهم، يعني مش بشرط هي تخدمهم الزوز، تخدم واحدة بركة يكفي. باهي، علاش باش تصلح؟ باش نعرف انا اناهو l'amplitude ولا اناهو ال classe ولا classe modale. اش معناتها classe modale؟ باهي، هات قبل الساعة نصلحو. انا خديت مثلا باش نصلح l'effectif absolu هذا ولا ال Ni، باش نزيد une autre colonne سميتو Ni corrigé، Ni ومن فوق ال C نسبة ولا نقصد بها corrigé. ال Ni corrigé هذه à quoi égale؟ ال formule نتاعها شنو؟ ال Ni corrigé، ال Ni corrigé هي ال Ni القديمة، voilà، حتى نكتبها لهنا، هي ال Ni القديمة على l'amplitude نتاعها، l'amplitude de chaque effectif fois l'amplitude de référence اللي هي باش نسميها A étoile هنا، A étoile. باهي، ال Ni هي هذه، نقصد بهم هذوما ال Ni. ال AI هي l'amplitude correspond de chaque classe، وال A étoile هي تسمى amplitude de référence. اش معناها l'amplitude de référence؟ L'amplitude de référence, par définition, c'est l'amplitude la plus fréquente, l'amplitude تعاودت أكثر واحدة. لو فرضنا نجي نشوف لهنا، نقول إني deux هي تعاودت أكثر واحدة. باهي، باش نصلح أنا توا l'effectif ولا ال Ni corrigé هذيا، أي واحدة باش نلقى فيها deux باش يقعد l'effectif هو بيدو، voilà. خاطر علاش؟ خاطر باش نقسم على اثنين ونضرب في اثنين، puisque أنا خديت l'amplitude de référence هي deux. Donc 12 على اثنين في اثنين تقعد لي 12. كيف كيف، أي وحدة نلقى فيها l'amplitude نتاعها deux باش تقعد هي بيدها. عندي هنا ال 12 هي 12، السبعة هي 7، الستة هي 6، والسبعة لهنا هي 7. أنا باش يتبدلوا نتاع ال quatre هذيا، نتاع اللي لقيت l'amplitude نتاعهم 4. هذه منين كانت 4، باش ناخو 4 sur 4 fois 2, plutôt 4 fois, voilà, اي fois 2، خاطر l'amplitude de référence هنا هي 2. Donc هذه باش تولي لي 2، هذه باش تولي لي 3، احسبوها حتى chez vous، وهذه باش تولي لي 2. Donc هذا يولي لي l'effectif corrigé. باهي، الحقيقة لهنا نسيت، مازلت ما حسبتش ال total. Donc ال total جديد نتاع l'effectif corrigé هو 39، 39 étudiants. باهي، علاش تو باش انا نجاوب على ال mode يلزمني نطلع l'effectif corrigé le plus élevé؟ هو heureusement في ال cas هذايا قعد هو بيدو، خاطر كان تلاحظوا زاد لهنا هو l'effectif le plus élevé هو qui correspond l'effectif اللي فيه 12 étudiants. Donc كي نشوف انا l'effectif corrigé le plus élevé، نشوف ال classe modale نتاعو. Donc il correspond ال classe modale هو هذا اللي هو 8 10. مازلت انا لتوا juste طلعت كان ال classe modale، mais باش نحسب ال mode comme valeur باش نطلعها يلزمني نمر بال étapes هذه. اول حاجه قلت انه ال mode نتاعي appartenant à l'intervalle ولا ال classe 8 10. باهي، تو باش تطلع ال mode هو automatiquement لازم تكون valeur ما بين ال 8 وال 10. باهي، ال mode à quoi égal؟ ال formule نتاعها quoi égal؟ هي la borne inférieure plus l'amplitude نتاع ال classe هذايا اللي هي appartenant ال mode هي موجودة فيه fois M1 sur M1 plus M2. على ال borne inférieure واضحة اللي هي 8، l'amplitude اللي هي 10 moins 8, ça fait 2. Donc l'amplitude égale à 2. قعد لي تو باش نعرف شنو هي ال M1 وشنو هي ال M2. باهي، ال M1 لهنا هي l'effectif corrigé qui correspond لل classe هذايا اللي هي 12، هي moins l'effectif corrigé moins 1. اش معناتها l'effectif corrigé moins 1؟ اللي هي اللي قبل l'effectif corrigé هذا moins 1 هكا. Donc يعني 12 moins 3 اللي لقيتها انا. Donc 12 moins 3, ça fait 9. وال M2 شنو هي؟ ال M2 هي l'effectif corrigé qui correspond لل classe modale هذاك moins l'effectif corrigé plus 1, c'est-à-dire هذا l'effectif corrigé qui correspond لل classe modale اش قلت؟ Moins l'effectif corrigé plus 1, c'est-à-dire moins l'effectif اللي بعده اللي هو 7. Donc 12 moins 7, ça fait 5. سهلة برشا. تو طلعت tous les variables. Donc application numérique, ال mode قلنا ال borne inférieure هو 8 plus l'amplitude fois 9 sur 9 plus 5. أول حاجة باش تحسب ال rapport هذايا 9 sur 14، بعد باش تضربه في 2 وهذاك اللي باش تلقاه الكل باش تزيدو 8. Normalement, avec calculatrice لقيت ال mode égal à 9,29. Alors قلت l'interprétation, ال mode égal à 9,29. Donc شو نقول؟ نقول la note 9,29 est la note la plus fréquente dans ce groupe. Alors تعداو توا ال question numéro 5 اللي tracer les courbes des fréquences cumulées croissantes et décroissantes, interpréter le point d'intersection des courbes, قال لي calculer la valeur de mode et interpréter. به لهنا يلزمني نرجع لل tableau statistique هذا ولزمني نكمل les données نتاع ال fréquence cumulée croissante وال fréquence cumulée décroissante. La fréquence cumulée croissante هذه زادة تتسمى la fonction de répartition qui est égale à P de grand X inférieur ou égal à petit x i, inférieur ou égal. هنا الفرق بين هي وبين ال cas discret هذه تولي inférieur ou égal خاطر c'est un cas continu. به باش نطلع انا الاولى شنو نقول؟ نقول quelle est la proportion de grand X inférieur ou égal à 4 خاطر la fréquence cumulée croissante هذه en fait هي f نتاع ال borne extérieure toujours. هذه راهي ال f de 4، هذه راهي ال f de 8، هذه ال f de 10, ainsi de suite, ainsi de suite. Par contre, la fréquence cumulée décroissante هي ال f نتاع ال borne inférieure اللي هي هذه هي ال f de 0، هذه ال f de 4، هذه ال f de 8، هذه ال f de 10, ainsi de suite, ainsi de suite حتى هذه ال f de 16. به نرجع توا كيفاش باش نطلعها؟ قلنا هي la proportion de grand X inférieur ou égal x i الاول هو هنا 4. اعطيني يعني بلغه اخرى شنو هي ال proportion lorsque x inférieur ou égal 4؟ هي ال proportion تاع ال zéro وال trois وال deux وال un اللي هما موجودة، voilà، اللي هي 009, voilà. علي خاطر هي هذه ال valeur هذه هي تمشي تحطها لهنا. باهي، donc توا puisque هي c'est une fréquence cumulée باش نحسب ال cumul نتاعها. Donc من بعد كيفاش باش نطلع الثاني؟ Donc هنا تقولش عليه اعطيني ال fréquence والا اعطيني la proportion lorsque grand X strictement ou égal à 8. الموجودة شنو اللي عندي نتاع ال 8؟ هي ال f de 8 plus ال f de 4. Donc 009 plus 0011 تعطيني 02. مالا يا جماعة كي يبدا عندك قدامك انت variable quantitative continue، اول fréquence cumulée croissante ولا اول fonction de répartition هي تاخو ال fréquence الاولى الصغيره هذه، الثانيه هي هذه مع اللي من بعدها 009 plus 0011 يعطوني 002، بعد 002 plus 026 تعطيني 046, ainsi de suite, ainsi de suite حتى نوصلوا لل 1. Voilà، هذه هي ال fonction de répartition ولا ال fréquence cumulée croissante. Par contre, ال fréquence cumulée décroissante هي 1 moins 0 0. ال formule نتاعها زاد كيف كيف هي 1 moins ال f cumulée croissante, f i cumulée, grand F, f i croissante. Voilà, donc 1 moins 0 0,9 تعطيني 0,91، 1 moins 0,2 تعطيني 0,8, ainsi de suite حتى باش نوصل ل zéro. به لهنا انا صورت ولا حسبت ال fréquence cumulée croissante بال violet وال fréquence cumulée décroissante بال vert. كيف كيف نمشي توا لل représentation graphique. في l'axe d'abscisse ديما نحط ال modalité نتاع ال variable نتاعي اللي هو x. في l'axe d'ordonnée حطيت بال violet ال f de fréquence cumulée croissante وبال vert ال fréquence cumulée décroissante, bien sûr. توا باش نصور انا ال représentation graphique. بالنسبه لل représentation graphique d'une fonction cumulée croissante ولا fonction cumulée décroissante. في ال cas continu, c'est une courbe كان هي بالنسبة لل fréquence cumulée croissante, c'est une courbe croissante, وكان ال fréquence cumulée décroissante, c'est une courbe décroissante. Alors, ال f de 4 خاطر هذه شنو تسمى f de 4, هذه ال f de 2 كما تفهمنا من بكري, هذه ال f de 10, ainsi de suite حتى ال f de 20 هي 1, وهذه هي ال f de 0. هذه plutôt نسميوها une autre notation, نسميوها g مثلا, هذه g de 0, هذه g de 4, ainsi de suite حتى g de 16 اللي هي 0. Alors, نبدا ال f de 4 هي 009 لهنا, ال f de 8 هي 00, plutôt هي 02, ainsi de suite, ال f de 10 هي 0,46 حتى c'est une courbe cumulée croissante. Par contre, ال G والا fréquence cumulée décroissante, c'est une courbe décroissante. Bien sûr, فما un point d'intersection entre les deux courbes. هذا هو اللي سألني عليه, قال لي interpréter le point d'intersection des courbes. En fait, l'intersection نتاع les deux courbes représente la médiane. Le médiane, par définition, c'est l'observation qui partage la population statistique en deux parties égales. من بعد شنو قال لي؟ قال لي calculer la valeur de la médiane et interpréter. توا باش نطلعوه normalement بال graphique, انا كي نعمل prolongation على l'axe d'abscisse باش نلقاها ال médiane موجودة ما بين ال 10 وال 12. هذا اللي اكدو زاد التابلو. اش نعرفوا احنا؟ نعرفوا اللي la médiane ولا ال f de la médiane toujours égale 0.5. باهي, نجي نشوف انا 0.5 وين موجوده؟ Est-ce que موجوده لهنا؟ لا, اه هي موجوده ما بين 0.46 وبين 0.62 خاطر ال f de la médiane هي 0.5, donc 0.5 موجوده باش نلقاوها موجوده بين 0.46 و 0.62. Donc يلزمني تو نطلع l'intervalle de la médiane. L'intervalle de la médiane, هاو l'étudiant لهنا باش يحير, يقول لك est-ce que هو 8 10 ولا 10 12؟ اش نعرف انا؟ نعرف اللي 0.46 هي f de 10, donc ال f de 10 اصغر من 0.5, يعني اصغر من ال f de la médiane. Automatiquement, l'intervalle de la médiane باش يكون هذا هو ال 10 ولا ال classe 10 12. Donc قلت اللي ال médiane appartenant à l'intervalle 10 12. Donc ساهل برشا تو باش نحصر انا ال médiane, حصرتها ونعرف اللي ال f de la médiane هي 0.5. عندي 10 قبل ال médiane و 12 من بعد ال médiane. Donc ونعرف d'après le tableau ان ال f de 10 هي 0.46 وال f de 12 هي 0.62. Par interpolation linéaire, اش نجم نقول؟ نقول راهي ال médiane moins 10 sur 12 moins 10 doit être égal 0,5 moins 0,46 sur 0,62 moins 0,46. Voilà, هاي l'écriture نتاعها, c'est une égalité. Donc tout simplement تحسب هذا application numérique بال calculatrice باش تحسب ال rapport هذا. من بعد عندي انا médiane moins 10 sur 12 moins 10, هذه تعطيني 2. كي نلقى انا ال rapport هذا direct نضربه في 2, règle de 3. Donc باش نلقى انا اعدد qui est égal médiane moins 10, نهزك ال moins 10 على اليسار تولي لي على اليمين تولي لي positive باش نلقى ال médiane. Automatiquement, انا كي حسبت هذا وضربته في 2 نلقاه يعطيني un demi ولا 0.5. Donc كي نجيب ال moins 10 من هنا تولي لي positive, تولي لي ال médiane égale 10.5. Voilà, هذا زاد هذه هي ال valeur نتاع ال médiane اللي هي graphiquement زاد qui est égale 10.5. Voilà, هكا مازلنا ما كملناش l'interprétation. شو نقول l'interprétation؟ نقول راهو 50% des étudiants ont une note inférieure à 10,5, والا خاطر puisque ال médiane هي partage la population en deux parties égales, زاد نجم نقول 50% des étudiants ont une moyenne والا ont une note de 10,5 supérieure à 10,5. Voilà. On passe à la 16e question. قال déterminer l'écart interquartile والا l'intervalle interquartile autrement. به باش نطلع انا l'intervalle interquartile باش نستحق ال fonction de répartition والا ال fréquence cumulée croissante. Donc باش نستحق ال tableau statistique هذا وباش نخسر لهنا ال f cumulée هذه كرواسونت والا تسمى زاد fonction de répartition. كيما تفهمنا حتى في ال cas discret, وريناه هذا زاد في ال cas discret, toujours. ال F هو بلغه اخرى déterminer l'écart interquartile. بلغه اخرى قال لي لوج لي على ال Q 1 قداش ولوج لي على ال Q 3 قداش، ومن بعد اعمل لي l'écart ما بيناتهم باش تعمل Q 3 moins Q 1. به، هات شنو نعرف انا؟ نعرف اللي ال F de Q 1 toujours égal 0.25، ونعرف زاد ال F de Q 3 toujours égal 0.75. هذا زاد ريناه في ال cas discret. باهي، tout simplement باش نمشي نشوف انا 0.25 هذه في التابلو، في ال colonne نتاع ال F cumulée croissante وين موجود. Normalement هذا باش يكون ما بين 0.2 و 0.46. وكيف كيف باش نشوف ن observer انا 0.75 زاد وين موجودة. ها هي موجودة، voilà. En fait 0.75 هي valeur bien définie، ظاهرة automatiquement لهنا. ال 14 هي ال Q 3. باهي، هات نشوفوا من الاول الساعة كيفاش طلعوا ال Q 1. قلت اللي ال F de Q 1 toujours égal 0.25، donc نمشي نحصر انا ال F ال Q 1 وين موجود. Donc موجودة بين 0.2 و 0.46، ونعرف اللي انا 0.2 هي ال F نتاع ال 8 و 0.46 هي ال F نتاع 10. Donc ال Q 1 موجودة ما بين l'intervalle ولا ال classe 8 et 10. Tout simplement نحصرها par interpolation linéaire. ال Q 1 قبلها 8 وبعدها 10. نعرف اللي ال F de Q 1 هي 0.25، ال F de 8 هي 0.2، ال F de 10 هي 0.46. Par interpolation linéaire نقول اللي ال Q 1 moins 8 sur 10 moins 8 doit être égal à 0,25 moins 0,2 sur 0,46 moins 0,2. وبالتالي après le calcul simple calcul باش نلقى ال Q 1 égal à 8,38. به، موجودة بطبيعة الحال موجودة في l'intervalle هذا 8,38. ال Q 3 سهلة، علاش؟ خاطر direct عندي انا 0,75 في ال fonction de répartition ولا في ال fréquence cumulée croissante. Donc automatiquement نقول اللي ال F de 14 هي égale F de Q 3. Voilà, donc ال Q 3 quoi égal doit être égal 14. توا l'intervalle interquartile نسميه II هو l'écart ما بين ال Q 3 وال Q 1. Donc 14 moins 8,38 نلقاه 5,62. باهي، question numéro 7 قال لي déterminer l'écart type de cette série. نعرفوا اللي l'écart type، quel que soit في ال cas discret ولا في ال cas continu، toujours égal à la racine de la variance. باهي، يعني بلغة أخرى يلزمك تحسب ال variance قبل. نعرفوا اللي ال variance à quoi égale؟ هي la somme de fi fois ci moins x bar le tout au carré. والا كي يبدا عندك، انا هنا خدمت بال fi بال fréquence، كي تبدا عندك ال ni هي 1 sur n، 1 sur grand n fois la somme، في بلاصة ال fi نعوضها بال petit ni، ni fois ci moins x bar au carré، moins x bar le tout au carré. هات نشوفوا par élément هذم. نرجع لل fonction، l'égalité هذه. ال fi هما les fréquences relatives هذم. باهي، ال x bar سا هات نشوفوا ال x bar. يلزمني سا نحسب ال x bar خاطر ما حسبتهاش قبل. اما شنيا هال ci هذه؟ ال ci هو ال centre نتاع ال classe. خاطر علاش؟ خاطر انت مستحيل ما تنجمش تحسب عدد في intervalle. Donc شي يلزمك تعمل؟ يلزمك تلوج على centre نتاع l'intervalle هذاك ولا نتاع ال classe هذاك. هذاك علاش انا لهنا زدت colonne جديده سميتها ci اللي هي ال centre de chaque classe. ال centre هذا كيفاش نلقاه؟ هو ال borne inférieure plus ال borne supérieure sur 2. Donc ال centre ما بين ال 0 و 4 هي 0 plus 4 sur 2، 4 sur 2 تعطيني 2. ال centre نتاع ال borne والا l'intervalle de 4 à 8 هي 4 plus 8 ça fait 12، 12 sur 2 تعطيني 6، ainsi de suite, ainsi de suite. طلع les centres نتاع chaque classe. باهي، من بعد tout simplement خاطر انا لهنا باش نحسب ال fi fois ci، قبل كل شيء يلزمني نحسب ال x bar. سا ال x bar، faites attention زاد باش نحسبو لهنا بال F، c'est la somme de fi fois ci. باهي، donc زدت colonne جديد هذا ci fois fi. Donc 2 في 0,09 تعطيني 0,18، donc 6 fois 0,11 تعطيني 0,66، ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ال total نتاعهم ولا ال somme نتاعهم automatiquement هذاك هو l'x bar. Donc l'x bar لهنا عندي 10 65. Voilà، لقيناها 10 65. باهي، توا طلعت ال x barre، اش قعد لي باش نرجع توا نضرب؟ والا اول حاجه باش نعمل ال C i moins x barre au carré ونضربهم في ال f i. هذا c'est un calcul، لازمك تركز برشا في ال calcul هذايا. Automatiquement انا حسبت ال f i fois C i moins x barre au carré، نلقى les valeurs هذوما. Donc ال somme نتاعهم هذا اللي هو 18,4475، هذيك هي ال variance. باهي، ما تنساش كي تبدا تخدم بال n i، ال somme اللي باش تلقاه لهنا، ماك لهنا في بلاصه ال f i باش تعمل بال n i، ال somme هذا يلزمك تقسمه على ال grand N كيف لهنا. Voilà، ما تنساش. باهي، هذه هي la variance. باهي، توا باش نحسب l'écart type، قلنا l'écart type هو شنو؟ C'est la racine carrée de la variance. Donc tout simplement, racine de 18,4475 يعطيني 3 à 4,3. هذا l'écart type نتاع ال série نتاعي. باهي، on passe لل question numéro 8. Numéro 8، اش قال لي؟ قال لي déterminer ولا quelle est la proportion des étudiants qui ont obtenu une note inférieure ou égale à 9, comprise entre 10 et 20 et supérieure à 14. باهي، هذا لهنا صلحنا ال question numéro 8. أول proportion، قال لي inférieure ou égale à 9, c'est-à-dire chercher p de x, grand X bien sûr, inférieur ou égal à 9. Donc وقلنا احنا أن ال fonction de répartition ولا fréquence cumulée croissante هذه à quoi égale؟ هي p de grand X inférieur ou égal à petit x i. Voilà. Donc بلغة أخرى لغادي شنو يحب يلوج؟ هو يحب يلوج على ال f de 9، هكا ولا؟ خاطر قال لي chercher la proportion inférieure ou égale à 9. Donc p de x inférieur ou égal à 9 هي en fait هي f de 9. باهي، وال neuf لهنا، est-ce que عندي انا ال neuf موجوده؟ لا، ما عنديش، mais نعرف اللي ال neuf موجوده ما بين ال 8 وال 10, donc où 9 appartient à la classe 8 et 10. Donc اول حاجه يلزمني نعرف ال f de 9 قداش. كالعاده par interpolation linéaire نحصر ال 9 اللي هي ما بين ال 8 وال 10، مع العلم اني نعرف ان ال f de 8 اللي هي 0,2, voilà, وال f de 10 هي 0,46. Donc je dois chercher ال f de 9 اللي سميتها هنا x. Donc par interpolation linéaire قلت اللي 9 moins 8 sur 10 moins 8 doit être égal à x moins 0,2 sur 0,46 moins 0,2. Avec un simple calcul، هذا باش نلقاه 1 demi ولا 0,5 qui est égal à x moins 0,2 sur 0,28, 26 سامحني. Donc نضرب انا نعمل règle de 3، 0,5 fois 0,26 تعطيني 0,13 qui est égal à x moins 0,2. نجيب ال moins 0,2 من هنا تولي على اليسار، تولي لي positif. Donc ال x à quoi égal؟ نضرب ال plus، سامحني، يعني 0,2 plus 0,13 تعطيني 0,33. En fait, le p de x inférieur ou égal à 9 تعطيني 0,33. بلغة أخرى اش معناه؟ معناها عندي 33% des étudiants ont une moyenne inférieure ou égale à 9. Voilà la proportion الثانية. قال لي chercher la proportion comprise entre 10 et 20, c'est-à-dire chercher p de x inférieur ou égal à supérieur ou égal à 10 et inférieur ou égal à 20. باهي، هذه عندنا قاعدة، كي تبدا انت عندك proportion de x comprise entre a et b، هي la proportion de x inférieur ou égal à b moins proportion de x inférieur ou égal à 10. Voilà. هذه proportion de x inférieur ou égal à 20 هي f de 20 moins f de 10. ال f de 20 نعرفها اللي هي 1، ها هي déjà موجودة في ال tableau. Donc 1 moins ال f de 10، ال f de 10 هي 0,46. Donc 1 moins 0,46 تعطيني 0,54. Autrement, عندي 54% من les notes des étudiants comprises entre 10 et 20. باهي، آخر proportion، قال لي chercher la proportion supérieure à 14. Donc P de x supérieur à 14 هي en fait هي كيفاش لقيتها؟ لازم الساعة نرجع ال forme تاع ال proportion inférieure égale باش نجم نلقاها في ال fonction de répartition ولا في ال fréquence cumulée croissante. Donc autrement, f والا p de x strictement supérieur à 14 هي 1 moins p de x inférieur ou égal à 14. Donc هي 1 moins f de 14. Donc 1 moins f de 14, f de 14 موجودة عندي اللي هي 0,75. Donc 1 moins 0,75 تعطيني 0,25. Autrement نقول 25% des étudiants ont une note strictement supérieure à 14. Voilà, هكا كملنا les deux parties نتاع l'exercice هذا statistique descriptive. حاولت اني نحط le maximum des questions ينجم يجيو في exercice d'examen تاع statistique descriptive. Merci اللي تبعتوني للاخر. كان فما حاجه مش واضحه، tout simplement تخليو commentaire تحت الفيديو هذا. كان انت تبع فيه وما زلت ما عملتش abonner، انزل على الكلوش وانزل على abonner وباش تشوف tous les vidéos اللي قاعد نهبط فيهم. بارتاجيوه زاده برشا برشا لاصحابكم خاطر مستحقين برشا les exercices هذوما. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، الى اللقاء.